Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mara muslima wa kurandama na wa kuɲi ti islama wa kuɲinde. Kuɲinde nangen palle 2021 masalanga. O ga ɲogera warana kubey, o na wutuno ngani ti tonkon bonnan cirawo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Aywa, 2021 masalanga. O ti biranbe, aywa, Amjadu ado yaxaru mukke ke gari mengeri mi garaganaro wandi kaye godi. Aywa, Bahadaru garni ni ɲino ngani. Hille garonga mo garni kiɲe dingiranga yaxaringa mini na mande a ɲa mulla i na Bahadaru keri. Aywa, Amjadu da kabey xa kendi moxo sudi. A bara bawranti me maxa. Amjadu wasa giri saro yaxaringa hi keɲaniya, parce que Bahadari da duroxoten deberi da. A da yaxaren keri. A da yaxaren keri. Aywa, Bahadaru mankange nga sede duwa. Amjadu wa sikki lobonga kittendi yaxarenga sakha a hure. A ra tirindinde deberi Amjadu da moxon konada. Aywa, Bahadari a ti hinga ɲa kundowa fokkina hera kutina bagani do wuroki. Sado illenga kerene. Aywa, a ti Amjadu ken nan toxono ngani bawra ken numu keɲe. Aywa, a ke ɲimme da hera kutuna yokke go muru i na yaxare kero kendi na hanama iramundi. A buguntenga a ti Amjadu danga, Amjadu ken na toxono. Gelli kiyen ga na bugu ti Alla honnan ciraxunga. I ga ma sage su Amjadu ni me muru ke mureni i ri raga. Aywa. A da yaxare ke hurentinga, a da wa dagana, a da wa dagana. Awa mexe mexini do honkaronga, ma garni bugu debendi. Ga bugu debenni a torongo ti hangen bangenga, katta kudangani i na daga yaxare ke sedi hangendi. Korosindano benu ga debendi, i ga yalanga do wurun noxonga. Aywa, an ga sedine himbe yi Bahadaru da i taxannum mugu a ga hallaxire a yaxiniya latoyendi. Jaxa jaxa i xa da ŋiri. I ga da ŋiri, i ri goman panayi, i ta dangani Bahadaru an ken dagana minne ke kananay meni xana maxa. An xa tolongono ti hangen bangenye. Gollen xoto. Aywa, Bahadaru a sigi korosindano kuda goman panayi. I wonti na raga, i da raga, yokke kebe ga maxa, likke kebe ga ɲa maxa, i da iramun bugu medi, i da ɲi yaxan nange munte go a hurenna a noxondi. I ti Bahadaru danga an ke ɲa golleni keyi, an ga soron kerni, an na digi seri do wuronga. Bahadaru ma hoko bawri a ŋeri a ya maxa. I da Bahadaru daga, i da daga illen ga kere, i da torongo tunka ɲugon bangenga. I daga torongo tunka ɲugon bangenga, i da tunka ɲugon tuwa xulle di, i ga da raga sababu be. Tunka ɲugon butuntenga, a xirbe a kamma nan tarangani a nda kelemine keriba. Bahadaru simme i du maxa, a di men jimindi, i ga na ti ke wandire me yani, leminen da tampiyen ŋeri, tampiyen po xore na ɲi banna miski tunka ɲugu lemme ɲani. Aywa, tolle ma xulli bugu ke da naxa, a di ke a kisi bawri a ga n paxa yaxare ke keri, yaxare ke ɲi ke kerni. I ga na ti yigo ke yani, i wa yigo lagana i wa kerni. Aywa, i ga na sige xa i ni ke ya kerni. Yo xa, a wakile i na leminen cuturi ke ɲa gana Amjaduwa. A ti tunka ɲugon danga, a ti tunka ɲugo, a ti an ŋiri halle i ke maxa. An ŋutu digamen taran taxa ken palle. Bawri ke ga na ti yanda kiri. Seren ŋa saxay. Bawri da ŋiri ya maxa. Yo i ga na ti ma kere xa. Hara ga na ɲi gahiti seren ta saxay xa ŋiri ke ya maxa. Yo, i na golle ɲa kata ta nanti ke ya ni. Ken palla ga duguta digamen ŋa ti la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Tunka ɲugon butu, butiyen noxondi, aywa, a ti na raga i na jongi kaccen ŋa na jellen kurandi. Aywa, ken palla da gangunda na ŋara, na gangundi deben noxondi, nanti Bahadaru rege, Bahadaru rege, aywa, a warini jongi kaccen ŋa i ga jellen kurangundi. Gelli sere be ga na mulla nan tewe, an na tewe. Sere be ga Alla ga nta tewene, an na maxa tewe. Yo, xa i ra kun golluni na deberi jama keri katta kudaŋa na ɲa taxasi hoyi soro tananun daŋa, kubenu ga na a me deberi. Aywa. Gondo gangunde ŋa me debi noxondi, saxanun bange ŋa, awa kamana gangunden deberi. Bahadaru rege, a da kollu bure yogo deberi, ken ɲa gani kerende. Aywa, tunka ɲugon ti wa jongini kacce ŋa na jellen kurangundi ma yonki ŋa mbugu. Am deri ga taxuni kandi, a do simmen do lesene ŋa me. Ma kiye ke ga wurgini, xosanta ti du dago, a ti du daŋa ti la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. A ti keni golle xore de, mene ganna Bahadaru kita. Xoyra Bahadaru raga ba, a ga ti kiyen ŋa na bugu, i ga me ŋeri ta i nan daga. A do ken cimmende ga me ita a toronŋa gangundanandi, a ga dangini ti, a ga kake be di ken karanŋa. Nanti gangunde ɲani, Bahadaru rege an xawa jongini kaccen ŋa a ga jellen kurenŋi. Amjad gari ken digame mugu, a ti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aywa, nan to su ko manten na Alla xalle ɲeyi, o su ko manten xa sagini katti Alla. Awu, a ti Bahadare haqiri duro hele kiyendi di ke a batten ŋa. Na ɲi xa i ke an da gollen deberi, xa i da ŋere a ya maxa. A ti kuna ti Alla, ni toxo birantaxundi, ken golle nta deberini, na Bahadari kiri, a ga ma golle be deberi, na ɲi ke yani, ke xa wayre. Aywa, i ke nta duŋene ke ŋa mi ga na kori. Kapalle maxun na kundo ay. An do sere be ga na ɲa kapalle may. Xeeri a na tu an da ŋa ni xeeriya. Toranŋa a na tu an da ŋa ni toranŋa. A ga kebe mulla i dudanŋa a na me a netananda. Kebe a ga nta mulla i dudanŋa a nta kemme natanan xa da ŋa ni. A na jonŋu baane a mullanda, an jonŋa, an ga no ŋa wa man palle. Ko a ni kapallenmu ŋa. Awa kapallenmu ku benu, du kapallenmu a ga ni a du men janŋo kumpiti kapallen ciroyi. Ko Seydina Ali ga da ko i diganta yi godi. A ti, لا خير في ود امرئ متملق إذا ريحه مالت مال حيث تميل. A ti jomun nta sere kapalle maxundi, sere be ga nta kara baane ya a ga lingi langana. A ga lingi langana. Bawri a ken ni sere yayi. Hanke xoore ŋa na giri su, hanke ŋa jonko i ti kara su, a ken na ti ken noxo. Izan kapalle ma be xa geni lingi langana ɲa ga nta sebetini na haxa xunju kundo kumme tananu gedi. Kompeti kapallen ciruwa. Andi ga na ɲi dome jomu ŋa na ɲi ti kara be i wano. Jomun tana ŋa na ɲa xadi i wan toxono ŋa ni i na daga ti kara bani ŋa i ku ɲime gara simma jomu ŋa na xube. Yo, an ga na i senne himbe yi, a ga na simma nanti ken ni jomu ɲa yi xa, xa janka bone ɲa na harde, a na wuru a nan toxo. Kumbinu na hexa xu ɲani, i nta ku kamannu di, i nta ku kamannu di, jomun ti kapalle maxundi. Xa Bahadaru, Amjadu ma ɲa ken cere, Bahadaru xa ma ɲa ken cere. Aywa. I do Bahadaru daga na jongi. An ga senne himbe yi, Amjadu a bugu kan noxondi na holla xen cembendi na texe a wurunten tolongo dingira ŋa i ga ti wa kerni dingira kebe. Laga kati jama ŋa a do xariye ŋa me a wa tini n terinke digame i maxa, digame i maxa. A ti digame de maxa, digame maxa, digame maxa, sari ga yigon kerni. Tunka ɲugon ti n terinke. Ga terinke an ga sedne himbe, a ri ɲaxa coroxi jamandi. I tan xibaren ni kanga. A ta dangani xa sigi xa maxa golli lemini go ke keri Bahadari keri. A ti maxa Bahadari keri, Bahadari ma gollen deberi, i ke ya gollen de. I tanken ni koy, a ti ke ya toxoni Amjadu. A ti ke ya toxoni Amjadu. I ti kamma wo an ken toxo ɲani Amjadu. A ti kene Amjadu mu ke ɲani ke, xayiri ye debe keri, a wa wucci dallante bakka. Eywa, i geri alhala kebe di, a di alhala moxonun ko. Me do yaxanne ke ga ni mengeri moxo be. Me ga tolongono yigo ke kake. Ma a ga tini wa yigon kerni hillegerun ŋa me gera keri. A ti maxa yigo laga gelli, a ga nta sorono kernde ɲa halle, i na i ke a raga. Yigon pinni ke ya na suroyen deberi dangani nanti wa daga na selita a ɲa a maxa kasaranga. Yo xa ken pe de, i ke yani. Aywa, Bahadaru yimme gera digame moxo Bahadaru da hay bawru Bahadaru ma xanu nanti a ken nalli. Yo, a da tongon ko, a ti ke yani a kallen sababun ŋa. Aywa, ay mega giri jamane ke moxo be a ra kun moxonun ci ko. Donc, a ɲogon do jama ku benu ga no ŋa i da me hay. Bawri digame gana koni, xa simmene digamo ku kamma, xa na jate laga kan xawa ɲana moxo be. Aywa. I ri me hama kamma nanti Bahadaru ken pe keta, ke yigoni. Amjadu ani. Yo Amjadu xa xallen xayi. Aywa. Golle ke, a ga n paxa golle ke deberi, yaxare ɲi daga na yigon keri, aywa, i su ko humanten na ri dege xadi, na ɲiga a ma golle deberi. Waxa ken di moxo su di, yaxaren coro i do kebe ga n xawa, aywa, i na masala ken kamma. Yaxare ɲimme soron dunŋe, i na Amjadu wara. Aywa, bawra ga n paxa golle ke deberi su, a ɲi ɲana kasarane. Yo, ken ga na deberi diyan ga n xawa moxo be yi, tunka ɲugo ɲimma n kippene ken ga na ken kini di kallanan coronŋa. Ken palle a da Bahadara yampa maxa, yampa Amjadu xa maxa, na ɲille yampe muruni maxa. Ken palle, a ti Bahadaru danŋa, Amjadu danŋa. I ga da Amjadu ŋeri, a digamu ku ga taxu taxu moyi moxo be, a do ke saguye gedi moxo be, a da ga da hinun ko moxo be, bawri tunka ɲugu lemme ɲani. I wa muruna maxa gella gana dunŋe, a na ɲaŋi dangani ministre ya. Bahadaru dunŋe. Aywa, a na dingira xoro kiniya, na golluraxa kiniya, i ga n xawa gollini dingira be. Bahadaru yimme xa na jomun kita do ken sababun ŋa. Aywa, a taxoyen palle tunka ɲoga xundi, ministre xora xundi. A gari gollen joppa, a da gollen deberi na kiten deberi na torongon taxun deberi. Golli ɲaŋanon dunŋe teyi, a golli ɲa moxon ŋa tunka ɲogo ɲime ɲaxali teyi. Ken palli da gangundana ŋara nan gangundi debe noxondi. A axi ke xibaren ŋa, bawra a ri axen xibaren xa ko. Aywa. Gangundana no gangunden ŋa me. Nanti i wa sere murunu yaxan bane ani a wa kundu, a wa kundu, a toxon ni Asad. A ga na ɲa ga sere be maxa. An ga ma bangandi. An ga na bangandi, i ra tugadu xore ko nanti wa kinna kaman. Yo, hamma bangandi, i ku ɲimme a ga na ɲi gana daga ɲa maxa no ŋani. Bone be ga na n kita a ɲimme an da kiɲa duwa. Aywa, ken ni o ti yugo ke a ken da Amjadu raga. Ken ga ni Bahramo. A da digi ka ke di sine a ga kamana yangan kata no ŋa xadi. Aywa. Aywa, i su fetin ŋa tinga kiɲe. noxondi. Aywa, waxande ke i da a ro batondi, i da ga safarini. Safariye noxondi mi i ga rini kiɲe dingira yigoyi. Ken di ɲi i yinbe ke ga gide ke be karanŋa, i ga betini no ŋani, i ga daga na sumunde ke ɲaano. I do non taxa latu. Hanka xore go girini i huren koppa. Huren koppe i daga me ɲi debe goyi. Debe ke, aywa, ken debe tunka ɲaxare go a na nonŋa, yaxare go a na nonŋa. A ga ken tunka ɲuga ɲaxa ɲimmanka hundi. A toxoni Marjana. Aywa, a pale ŋa giden kamma, aywa, a fenêtre xoru benu goyi, a ŋuyinte ŋa kati jimbanŋe ŋa. Aywa, i ga tinto ken dingiray. Hura gesunda nanti Baharamu danŋa. A ti tampi killen di, est-ce que i nta yanqana ke debe kundu a dubane, do dubane, i na honne tumano. I ga na ken deberi, i san ken palle, kebe ga na liŋi Alla danŋa, ken na deberi. Baharamu ta dangani, aywa, a ken da ken pakilillahi kima ken ŋeri. Yo, a ti xa kebe ga na liŋa danŋa, a tana ken deberi. Aywa, ken palle Baharamu ta dangani, hura wurunda nan ta dangani a ti yaxare ke ga na hare ŋara katiya. Aywa, no tirindi o jaabi ɲaana meniya. Aywa, Baharamu ti ke da ke islami lemine be hi ke maxa xoni. I na komo ɲiramelle. Aywa, bawri sere ya ni an ga na ŋeri ya xanta dangini. Yo, a tirindi ke ga na ɲa ro ke ɲa batte i na ta danŋa i ke ni komen jagundanu ɲa, komen gabe ɲa ni maxa gi jagunu. I da su jagu ke bane an toxi maxa. I nta ke jagunu. Aywa, a ga da ken ko hura wurunda nanti a ra ke digame ke ni hakkil nasre. Yo, i do dege i ga kiɲe biranbe. I do yanqa debe, debe njin xannen ŋa. Ken palle Marjana ɲa gedi ŋeri, a di i kuralle mulli goman paniya. A da hura gumen xiri, a geri a da kuɲi ti dorontaxun ŋa. Ken palle a ti dangani mene ni maxa i hure ke noxondi. Aywa, a ti yaxare ke dangani ti i ke ni hura wurundane xa jagundano ɲa ni maxa, i waxase go a ni maxa ga kome jaguni a yi maxa hure noxondi. Aywa, a ken ni kome jagani ɲa yi, i daganten do i girinten ɲa yi jagundiranun ŋa. Baharamu, an ga senne himbe, a do lemine ke me xusantane As'ad. A wa halle. I ga kiɲe Baharamu xa da kuɲi, ken palle, a ti bana Baharamu danŋa, ta ɲa ni jagundana ke a ti yo. A ti an xibaren na kamma. A ti komo gabe ɲa ni ke maxa, i gi ɲi gagana, i di su gaga, ke bane an toxi maxa. Yo xa ke ni kome ya nta gagene. Marjana tunka yaxare ke a geri As'adu ŋeri. A As'adu xibaren xusantara sondommen ŋa. Komo ɲiramu ɲene yi go ga komo ku iramu ku binu kinne garondi na xanun citinte do gollunga me. Yo xa giya. Aywa, xanu yen xoni ro yaxaren sondommen ŋa. Marjana ti a dangana a ti lemine ke a ti an ga sa Alla wa sahandini ba. Asadi ta dangana a ti da wa sahandini. Aywa, a ti na dawan kine a do xaliben do sahandi ho. A ta dangani tana ho saha i na a sahandi kittun pay. Aywa, i ga ra kahitin kine a da sahanden caha. Xa ga ra sahande bisa a ra sugutanu hilli a sahata. Digamu kudi a wa noxondi. Nanti kome, heranta kome dangani. Bawri a ra kuto ŋa na wuru kebe kamma ke ŋa deberini. Yo, a ti xa komo ku yogonu masayila ŋa xo. I masayila ŋa xo sere benu geri kumaxundi. I ni raga i ni sedi jin noxondi, i na letini dangani ti hey, duroxo tanna maxa sehi de. An ke ɲa nda raga an di sedi jin da, ɲi letina dangana maxa sehi. Kella na ɲaana kammo, to ɲoŋundi halle. Yaxare ke ga ra, a ga duti sahande ŋa ra, sahanden kayiti ke kiɲa i da a hay. Yaxaren cimme maxa ti ke ya ɲini kome ayi, ke tanpinten ŋeni bakke ŋa ɲa ke. E ken palle ti Baharamu ra ŋa tana duro tana gagiya. Baharamu tara ŋa ni a ti da su gagi, komon su gaga, ma ke bane. Aywa, ke Baharamu, aywa, xoma wona ille sagani xara, a do Bahadara nta bana. Bahadara ni Amjadu kapalle ma ke ayi, kebe i ga ɲa kerni Amjadu batten da, Amjadu geri sigi da batten ŋa nanti a ken pe ke yani, ken toxo ni Bahadar. Yo keni Baharamu Majusiya, en bi batano ko xise wani ke, ken toxo ni Baharamu ye. Aywa, a ti nta gagana. Yaxaren ta dangani tana gagiya mana kiniya. A ta nta gagene wanta kinnaga. Yo a ti ken ga nta ɲana i wargene forcé. Bawri a se konta kendi. Illa garunga i da lemine lagay, As'adu ragay. Yaxaren do As'adu toromo i dingiran. Aywa. Tunka ɲaxare Marjana da tolongo i banŋen ŋa. Ga daga, a da daga dingira xoxe goyi. Aywa, na soro ɲameri na yanqiran kuwe a ɲanqi. Na iramun kini a da iramun londi. Ken palle a ti do yigande nalli, i do yigande li i yige i mini. Aywa. I do yigande li i yige i mini. Ken palle yaxaren ti, aywa, Baharamu do hura wurundano nda. I ni lukkun xoro. I ni lukkun xoro sasa kundu. I na i kun jamanen ŋara. Ma ken ga he. Aywa, i wa i yokkunun cura geni ya ni huren kara ni menoxa keri. Aywa, yaxare ke hura wurundana ndo Baharamu. I ti dangani tini dugundi kati wuronŋa. Aywa, i wi moxon cirondini kati kenŋa, i ni i hajunga kine hibe i nonŋa, i na ken xobo, ken palle i na dangi. Aywa, yaxare ke do As'adu i do yigen do minnen ŋa me. As'adu mini na ɲige, aywa, yigen do minnen maxa magarni mande. Mande n palle, aywa, hajutu gelley. Aywa, a giri, a holla xewo ŋarita, a bugotinonŋa, an ga senne himbe, a ri sardinŋe peyna, a ga sardinŋe ke noxondi, a gara ken polla xenŋu ɲita, a ro sardinŋe ke noxondi. I tire mene ke su kaliten po gabe wano, suro ho xore. Aywa, a xusantari i tego wureno, a ri hajun tugano. Ken palle, aywa, tubere go a sarde ken noxondi, a xusantari ta na li soxo ken kammano, xonxongeyi a xenxe. Aywa, hura gumuku, ken ni Baharamu di soro. Aywa, i kundo, i moxo soronden ŋa me i noxo be ta, i soro ku i wono xusanta dangi ti tege gu karanga, tege ke korosindana sunte, tege gille ɲani. I xusanta ti in tege ke tege yare na hay hibe ga noxondi. Aywa, i xusanta sege i ni sarden xore ɲani da tabatte go ŋiri. I ti na ke tabatte jekketuna hay amma ga ɲi lemine ke tabatte ɲa gani. Aywa, i do ken jekketunde game ŋa senne himbe, i xusanta ga a ɲi As'adu wa saxa seme go kamma sarde ke noxondi. Awa xenxene, i ga da ŋiri noxo be ta i da tunanta yani, i xusanta wutu, i da ri na beri beri me i na yanqandi. Ken palle, i da tolonŋo kati Baharamu no. Ti Baharamu danŋo musu na ŋaranda, ti na xa musu, a ti an kilen taxundi o da lemine ŋere. A taxati mini, a ti na lemine ŋeri, a tani kayita hay. An ga senne himbe, a ti ni moxon cirondi me dubani ndaga. Ngir karamo ndaga, kati kuga bakka xalay. I jambandi na ɲi moxo sironde be ga ɲi i maxa ken maketi ɲana imme. Aywa, i kun daga do wuru noxo ŋa. Aywa, Marjana xa be ga gini, a ken ga dalla a yaxe ga nta As'adu wa. Aywa, a ra karancu hay, a ma As'adu ŋeri. A ra soron tirindi i ti a ma bugu. Yo, a ga daga ti kille ke be, yogo santa toxo kun karano hayni, i haqilen da kiniya sarde ke noxu, ken ga ni yaxare ke me Marjana. A xo santa ro sardinŋe ke noxondi, a do muru murunden ŋa me, ma garini As'adu ga ni saxa noxu be, a daga ni i toxo kiren toxo no ŋa ni. Aywa, galla gara ŋeri ta a ti an ga ɲini soro ko hagara jamben ci ti na li a wutu. An ga senne himbe a bugu kompen di jowe maxa. A da kuralle mun xari. Aywa, nanti i do As'adu daga. A ti ra korosinde ne beri hankanne ŋa gelli soroku ga no. I ga daga soroku benu ga hankanne ŋa, korosindano benu ga tino ŋa ni kunti, aywa, ku daga do gelli wuro ɲe. Aywa, Marjana ti soron dangani, aywa, i do leminen daga. Yoxa, i na hay, i na i soro yogonu kohoma me joye maxa, i n daga do i batten ŋa. Yo, i ga mi kita su i maxa sagere. I ga mi kita, i do lemine ke i ga meri i maxa ri, bawri i ga na ri su ken peti jomo watiya. Aywa, an ga senne himbe kuralle mun da i moxon corondi. I kidu do Baharamunu baton batten ŋa. I wi xatana. I wi xatana. I do dege ŋa me, i do dege ŋa me. Wuro hana, wuro hilla, wuro sikka. Bita naxatandin ŋa, i ri Baharamunu baton peyina. I ri Baharamunu baton peyina, a di ni Baharamu, a ɲa ga da As'ada bagandi, na wara baran kamma hure ke noxondi, a ga kamma na yangan kata. A do xariye ŋa me, a do xariye ŋa me, a walla ɲagana, Alla galli han pasandini dangani. Bawri sere makite soro kuri kubenu raga hasandini. Aywa. Wa ke moxo di Marjana soron purulli na li Baharamu hure ɲori. Kitaba gumen ga kono moxo be huren lemme be geri na li kun pure ke yori a gobeyen cabuda. Tawaxo haramaren me ɲaxan punce ke. Ho binne ke hay naxanen di, ho xulle ke ga kamana yori moxo be. I da hure ɲori kundun. Baharamu me da tu kata nanti moyen te yi, i kun parani kara. I su harni heleki. A xusanta ti Asadu danga. A ti Asadu, a ti ke tora kundu harno ku kita, a daw kita ɲaɲa sababu. Yo ku kun koni o wa kalla. Yo ga sado ku ga kalla. O wa n pala temundini kallenŋa, o ku yaxen ŋa i sado ga kalla. Aywa, a da raga na siri jindi, pour que a na kale, a na here kinonŋa. Yo, i ku ɲa nda ken kanu, yo xa Alla ma duŋe ken ga ɲaana. Asadu do tunnan bakke ŋa me, tunnan bakke ŋa me. Ton kamma xana ga yolene. Aywa. Bambu sendo woye ɲogoɲa a ga kamana ken tentelle xu kati jinxannenŋa. Aywa, a wa tentelle xunu kati jinxannenŋa. Ma gargana juɲi dingira ŋa daga sikkino xubeyi. A ken ke ɲimme ma simma nanti i ɲi bakka ke di. A ga di dungeri i birante ɲani homa ɲangi ya ti Alla i de ŋa ra tunkanti gana mama. A yiramun cehinte a di yiramun bagandi nan bore. Na yiramu ku hesi hon karay goy. A wa taxunu no ŋani. Aywa, ma a yiramun ga kawana. A taxunte ke no ŋana wa sugutanu cugunu. Sugutanu kuno wanda wa kono. Nanti seberiyen ni tongu ɲeyi. Awa, seberiye be gi ke maxa, i seberiye lampu. Hera tana su ntaxi maxa, i sondo mellixi. Xa di ken sembe noxuntiya Alla halle. A ti miskine be seganta dangani. An xawani jikken cembendi koya ganta ti tagandana a di kama kengeni tunka Rahmano. I ke kan xone di jikken cembendi Alla. Kewa kuɲagana kunkoni sugu ku noxondi. Ay ramunga kawadi ramullundi. An ta tuyi ga dagana ti karabe. Aywa, a ke ɲimme da du tolongondi noxo yogoyi. Alla ɲagen dangen palle. Gunne ke di a toxo a yigene i tiremu, a do i tiddero, a do jinu. Jinu benu ga do gunnenga. A toxo ken terende, a ga ken terende. Ma Alla gadni ya ɲa a ri debe go hina. Yo xa Alla ɲa ken debe ni debe kebe. I ga giri debe kebe. Aywa, Majus ke gara raga debe kebe di nongani. Imi batara ku debe a haqa kiɲe ken debe a gida ga ɲa ministre kore nga debe kebe di. A haqa kiɲe ken debe ay. Gari ni debe wurollo, aywa, debe mpolla xel ntexe waxatin kiɲe. Ne lamulane. Aywa, kati wuturu laxenga. Aywa, debe mpolla xenga texe. A ti i na nterenke sado ko debe holla xenga ŋuɲini naro, na ken tatu debe be geni. Aywa, debe ke karanga xabura yogo wano ngani. A gara ken xabura ngiri, a xusanta tolongo kati ken dingire. Aywa, a gari noxo be ta a ra ken laxe ŋuɲi a ro, a soxunu ngani kati lenga kerne. Yo Bahramu xadi soro ku benu ga geni. Aywa, soro ku i ra Bahramu soron cuni. Xa Bahramu ke ke ɲimme, a ken da hera yogo kutu. Aywa, i ga maxa ketina ken ŋeri. A ken xa bane kisi i soro ku di. Aywa, a ga kisi i soro ku di. A ga da kille laga. Bawra ken ŋa debe ke tu. A ga ri na ri ni debe mpolla xente xente ɲeni. Aywa, i wo kenan kiɲe, a do wa ken xan kiɲe, i ma lato me. Aywa, ga debe mpolla xen ŋuɲinte ɲi, a ti nterenke kati holla xenga ŋuɲini. Ken palla xusanta xabura kebe ga hon karanga raxen ŋuɲinte ngeni. A ti ke xabura ke raxen na ŋuɲi ke waxati ya, ti sigin daga hay hibe gano. A ga daga, a de ni, aywa, As'adu wa saxanu ngani, a xusanta As'adu raga. A da As'adu raga, As'adu raga en palle. Aywa, degen polla xenga ŋuɲi, a do As'adu mulli nallo debendi. Nan daga te i kandi, a daga digi kandi, lenɲaxare guwanu ngani a maxa. Lenɲaxare ke toxo ɲani nanti ti Bustan. Nanti Sardiŋe. Bustan, xoma ngana tanga faccarni sono xandi be annati Sardiŋe ma soxante. Soxantenu ku benu be i tire lungundo, aywa, ku me tananu ga rona noxondi. Aywa, a lenɲaxare ke toxo ni kenŋa. A ti lenɲaxare ke dangani. Ti i hay kelemne walla kompe wure dun ken noxondi a sitinte. A ken na kippe kota sona lippa. Sabi hajunga kiyene. Gali ketunden noxo ɲimme de a yonki ngana bugu ken peti basiya. Aywa, a ra ragano ngani na siti. Aywa, ken palla da xar lemmen kini i lenɲaxarenŋa. Aywa, Bustani xadi moxon cirondi nanti wayan xana kati yaxamane ke As'adu nonŋa i na daga ketu. A ga da As'adu ŋeri a ga alhala kebe di a sondo men xani katte. A ta dangana tanken toxo, a ti toxoni As'adu. As'adu wure nanti i mara liŋe. A ti tonŋu tonŋundi, a ta ɲi mera liŋo, wa an kiyen xa i mara liŋo. A tanken peti sere, sere gan xa wanke ɲangan xatana. A ti gada ŋiri moxo be i ra tu nanti an toɲuŋunte ɲani i habada an toro. A toxo a wa diga liŋen kona dangani, ken palla a ta dangani tiwa a wasana. Gana doroxoto a mexey jamba. Inta mulla tora ga kiɲene. Yo xa, i ya wasana bawri, a ga na ri jamben deberi, aywa, i haba ga na bogu ken xalayi, a wa xotono. A ta dangana Alla ga na hanu i nta jambana. Yaxare ke da wasa, na daga lungun kona da. Na daga dakamana ɲigandun deberi. Selin binten do ci bintenu, a do i tiren dakamana na wa kumbulli na ŋutu a di warini katte. I ga ken di ma masala ŋa kiɲene. A da tirindi a girranŋa, a di girranko, a di xibare ke moxon ci ko, ya, yaxare ke dangani. Eywa, yaxare ke ta dangani, ta ken silamiyen, silamaxun ni meniya. A ti silamaxun ni dina yi, dina kebe, dina numpo tongun tongini. Dina numpo tongun tongini. A xay fare ngini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na liti korindinde hinu ŋa, hinu benu sere raganti me deberni, raganta me kono. Ga hiti tangana sage laxabatte ke di. Aywa, a taw silamaxu ke hatan pancina dangani, na tundi nanti imben peti hoyi a ga hona hana sere, imben na ho a torono serenŋa. Sakkiti seren nati wa ken batta. Aywa, a wa silamaxu ke kona dangana, wa silamaxun kona da ma yaxare ŋare ŋi xani katti silamaxun ŋa. Yaxaren da kalimatey shahadan ko, sere sohon pilladi ko, ken ɲa gani, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nan caxa i na danxanaxu nanti kamanen tano gan xawa betini, a do betiyen gan xawa ga hona hanara. Nanti ken kamanen tano gan tata Alla bane. Wana saxe gana danxanaxu nanti o yimmanke Muhammadu ni a xay farenŋe. Ken cebe ta sondo mendi nenen na ko sufun na golli. A ɲan palle silamiyan xa kesudi, a baharamun ta ken xalay, yaxare ke haban ta ken xalay. Aywa, baharamu gana yi, waxati be yaxare ke raga dagana no ŋani na ɲama buga xalay. A na daga karte i na masala, salli waxati no ŋana kiɲe i na salli dome. Ken do dakka mana ɲigandun deberinde ŋa me, a ga kammana lakini yugo ke. Aywa. Wa ken moxo di, kotay harsa gangundano kudo gangunde ke wa me. Gangundano kudo gangunde ŋa me. Ni garni dange ti baharamu kambange. Ken di ɲa kota yaxanne ke bu, na daga sella ŋa ti wargana hankaran keti. A siginten ŋa ta, a xotanta ke gangundana mugu, yatini, o na sere ya murunu, yaxanbane ya na kundo, a na kundo. A toxon ni ke kundo ay. Sere be da ganari mogeri musoxore ɲaŋanda. Sere be ga gana ɲaga maxa, amma xibare ko, o gana kanun pay, o gana ɲi sere su maxa, wan kan karna, wa ɲi maxa wa helekini. Aywa. Komi ken ge ɲi As'adu yo, a ken gere xibaaren cuko yaxare ke da. Yaxare ken gere ken mugu. A wuruntelli katti a sada, bawra ra tunanti i ga kebe murunu ken ɲa hike maxano. A ga kiɲe As'adu wa, a ti As'adu danga ti a musu nan garanda, a ti da musu. A ta ɲaxali. Aywa, nanti ya kammana muru deben noxondi a gida. An ga senne himbe, a do yaxare ke da hera ɲa na mulli nan bugu nan tolongo kati ministre noxon ŋa. Gelli don tenga gada axi ŋiri noxu be. A gada axi ke ŋiri noxu be. A ti wallahi, a ti ke yani yaxi ŋa. Ke yani yaxi ŋa. A wuru kateyi, axin xa wuru kateyi, i sappi meyi, ɲaxali buraxun maxa, i su bugi tandi kittundi. I ga sere be, i ga sere duwa biranbe, hoho toxi moxon kono, hoho toxi moxon kono, i do wuye ŋa me. Ken palle, tunka ɲugonti, n daga Baharamu raga. I ga raga Baharamu raga, i do Baharamu ri. Ewa, Amjad gara wuce kebe ɲa soroku maxa. A ri doro ko cende bera ga kamana dina ke sanke sanke i dangani ma debe mpo gabe garo no dinandi. Aywa. I do Baharamu geri. I da Baharamu tirindi xibaren ŋa, Baharamu sigi. I ti Baharamu danga hinga ɲa kunduwa, a muso ni kalle ɲa. Ken palle Baharamu di men jimindi honne, a ti n kebe di. A ti tonŋu tonŋundi, i ke ya ɲi gari golle ke deberi. A ti xa, i ni sankuntaxu ɲa di bawri Iblisa ɲa ga ra killi yogonu yambi da a di me yon killi ŋunu. A ti xa tonŋu tonŋu tonŋundi, an ga na jatere gende bira an ga tu nanti dinan tano a ga silamaxun dinan bakka. I wa sedene nanti kamanen tano ga nta ti Allah bane, a n xawa betini. I wa sedene nanti Muhammadu na xe farini. A ga ra sere son pilli ku jama ɲaxali sakkati tunka ɲugondo ministre ku Asadu. Ɲaxali i go ɲa ministre ya. Ken palle i go ke ga ɲa ministre ya. Ɲaxali buraxundaŋa a ti dangani. Aywa, ti i nimisi wese, a senŋa Allah danŋa, Allah kebe ga ɲa sababu ani ko huma me kundu. Allah wa i di i soron kappa me xo ni'amu a do ni'matu ga ko huma me moxo be. A i ta dangani ni'amu do ni'matu kun xa ni ko huma me kan xibare. Aywa, a ti ni'amu do ni'matu soro wa ni. Aywa, yigo a do yaxare. Yigo ke toxo ni ni'matullah, Allah ni'ma. Yo, yaxare ke toxo ni nanti ni'am. Nema, a yaxani a xo Allah nema. Yo, a ti a ga kitelo sababu be. Aywa. Madina, debe be go Kufa. Awa Iraki banŋen ŋa, debe go a ni no ŋa ga tini Kufa. Ti go a ɲi no ŋa ni go ke ni non cere xoore ay banna xoore ani a toxo na Rabi'u Hatim remme geni. Yo, Allah ɲa ga da a wurjaxa lemme, lenyugo ke a ra toxo ra nanti, aywa, ni'matullah. Idan, ke lemme ga maxa kotay, a ri yaxare yogo a ŋeri yaxare ke a do i ren yaxaren ŋa a ga soro maxa komaxunde i ga gagana. Aywa, yaxaran bucinne, len yaxare ke be ga maxa, lemnan bucinne ani, mi haram pure be ga da do geme be ga da ŋani, masha Allah. Aywa, i gari Arabi wuti jagunda nan danga, a te ke tumbar yaxare dire me ke ani gagana meri me. Jagunda nanti, a ti ke tumbare yaxare di remme ke, a ti ku jonkon gabe ɲeni. Sere a dilli, i ke ga kammana jagu i da. Yo, a ti haqqe be gana haqqen ko, a ti wa ga gana tankerege men xalle kanŋe. A waxati ŋa ken ni xalisu xoore. Aywa, yaxaren ti, Arabi wuta dangani nanti, aywa, i ke da xobo, na kayitin cahana rey, certificat de vente, xoben kayiti, a xalisin pay ke, a na xalisin lagana kini kamanga. Aywa, a da yaxarin xasen, yaxarin xoren di den yaxarin bucinnen xobo. Ken palle a da digi kandi. A daga digi kandi. Arabi wo xa gira yaxare ŋa no ŋa haba tugunne lemme. Ken geri yaxare ken geri a di lemme a ti gira dangani. A ti ando ko wa geri minna. A ti ndo ko xobo. A ti sakke ti le ɲaxarin bucinne ke be hay yaxare ke maxa. A ti Alla gana uyido saha toxo di ke gana xoxoro. A aramun jamanun di an ga konkondine di an ga alloxa an ga keme gabe ɲini di. Aywa, gira ɲaxare ke ti Arabi wudanga, a ti ken bire ŋa ara, gira ɲaxare, o na toxorana kanga, an ken na mulla na kan toxore. Ken di ɲi, yaxare ke, Arabi wu gira ɲaxare ke, a ti yaxare ke dangani, a ti tumbare yaxare ke an toxo, a ti ke toxoni nanti Tawfiq. An gana tanna ke ŋure ko ho maxa gemme. Aywa. Après, a ta dangani a talle ɲaxaren xa toxo, a ti re ɲaxaren toxo nanti Saad. Ay, kebe xa yimme ra gallunŋo. A ga ra ken ko noxo be ta, Arabi gira ɲaxare ke ti a tanda tonŋun ko, alle ɲaxare ke, ay mera lunŋo, wa sere be ga da xobo ga, ay mera lunŋo, ken xa ay mera lunŋo. Ken palle a ti i gida ke dangani, a ti tata, an ke na mulla wona Afrika an toxoy. Ewa, Arabi wuta dangani, a ti n xoxone, an ke ɲimena hay toxo be ga linŋan dangani, wona Afrika ŋa. Yo, a ti ke ga toxo be mulla wona Afrika toxora nanti Neama. A toxo ni Saduwa, mais ke Arabi gira ɲaxare ke andi toxora nanti Neama. Arabi wuta dangani a ti basi nta kendi. Yo, a do Arabi wure mere ɲaxare ke ɲugo ke Neematu. Bawri gere ke toxora Neama. Arabi wure ɲaxare ke Neematu, a do kenco, re ɲugo ke Neematu yoxo ro do men. Bawri su lemina bucunni. Aywa. Yoxo ro mi wo yenga kini kiɲe sino 10. E hilli bana be sugedi, an gini ŋari, alhamdulillah. Aywa, tellement ki ga demi ga, Neematu ni yaxare ke xilli, a na ti ŋaxi Neam, i gida ɲaxare Neam, a ke maxa i xoxo i gida ɲaxare ɲani. Yaxare ke ga na xilliya, nanti i gida ɲigo Neematu. Aywa, i toxo ke ɲari, kotay Arabiyu daga katire me ke Neematu a ta dangani, ken ni ɲi a wi nga xoroxo magan kini gun cigira nga keta, a ti lemme. A ti ni an ŋaxi yaxare ke be hake an ga tina dangani nanti ŋaxi yaxare, an gida ɲaxare. Neamu, a ti an xoxone hiti Neamu. An gida ɲaxare hiti Neamu. A ti kene an tumbara yaxare ɲana, an kome ɲana. A ti n keda di ma xobowa. Ken ni ɲa nga bambarondi. An gida ɲaxare hiti, maxa xiri lenki dangen palle nanti n gida ɲaxare. Ewa, Neematu ta dangani. A ti baba. Yo, an ga ti ken ko, an ga ti n gida ɲaxare ga hiti, n tumbara ɲani. Yo, hinu nga kundu ɲi, n ke wa yaxini dubani. An ga senne himbe, a daga kati mai, na moxon ko i ma danga. A ga da a moxon ko saxen da, saxen ta dangana, a ti ta tumbare ɲani o. A tumbare ɲani. O digamen po depe, a ri yaxare ke yaxi. A ri yaxare ɲaxi, i toxo kundu ɲeyi, ma sino kewbi dangiyen palle. Ken ni Kufa noxondi. Tumbaren tanu ŋani hibe gam paramparonta Neamo. A gemunte ɲani, a xara, a da Qur'ana xara, aywa, a da kitabe gabe xara, aywa, a sugun xibaru ku xadi, a da ho gabe tu kun xadi. Aywa, kitabe kumen ŋa kono moxo be i waxatindi, yaxarin karay a me ɲaga loxo sere be ga ko a moxo. Kota yogo i ga ken ŋa alhaladi. A do i kina ga taxunu, Neematu di kina ke ga taxunu. Aywa, i bogu kota i ga daga noxo, i ga daga masala. Ken noxo di sugutay gwano ŋani, a ri xannen ketu ken cugutay.